president 6 okha amene analamulira maiko awo koma modabwitsa kwambiri amapanga zinthu zopsa anthu nkumaliso ndi bola azungu omwe acha baso patakhala panda president so tili pano kuti tikambirane zimenezi tingopempha amene akutionera komanso kuti tsatira kuti aonere program imene mpaka kumapeto timabwera ndi mapulogalamu osiyanasiyana komanso azika ndithu maganizo awo mu comment section timawerenga every comment phuzo ponya nazo phuzo mukuponya usakutikira ndiba abwere muziponya phuzo tiwafuna tikalimva tizati awa munthu aphuzula ndi zimakoma koma be anyway tisangalale ndi anthu amene akumapanga follow amene akupanga subscribe amene akupanga maganizo mashare ndi zina zotero ena akumatiza kuti go ahead kuti tizipitirira kumapanga zimenezi ifeyo ndife okondwera kwambiri so mosatha nthawi tiyambe ndithu ndi president woyamba pa list yathuyi number 1 amene adalamulira dziko la kwawo koma modabwitsa anthu kumene ali kumabale kuti akulamulira ndi satana kapena ndi president ndi ndani amene tikakamba kuti modabwitsa sikutantha zona kuti anali oyipa zonse ubwino wake ulipo wina koma lero sitikukamba za ubwino wa munthu ukamba za kuyipa kwa munthuyo zodabwitsa zimene anapanga iyeyo zoyipazo za ubwino lizabwera tsiku lina kuti akulu achena kamba zoyipa zawo aja ubwino wawo anapangaso izi koma kuyipa kwawo ndi mwere fari pange tsiku la lero so president oyamba amene nda pa list panga apa amene ali iwe ubwera president wa number 2 kumene ndi fotokoza oyamba amene ndi Idi Amin mkulu amene yeyu analamulira dziko la Uganda makamaka kuchokera mu chaka cha 1971 mpaka na mu chaka cha 1979 koma mzaka zochepa zimene analamulira mkulu amene anapanga zinthu zodabwitsa kwambiri mkulu amene yeyu anali munthu amene sankava malodza amapha ndithu ma civilians mosaganiza kawiri katatu akangokhala kuti anthu ena ndosiyana mtundu tingopereka chitsanzo kuti mwina president ndi mulomwe kapena president ndi nchewa ndikuti atumbuka ayawo ndani ali m'madzi Idi Amin ndi munthu amene mbiri yake imamveka mkamwa kufikira ponena kuti kunatuluka filimu yofotokoza za mbiri ya Idi Amin amene ndithu analamulira kugwisa ntchito mphamvu ya asilikali iyeyo amagwisa ntchito asilikali ndikumaopseza ndi madziwa kale military kangufika pamalo aliyese amakhala kutani amakhala kunjenjemera so chifukwa kuti list yathu ndi yayikulu kuti tichita kulowa deep kuti Idi Amin anachita chani chifukwa kuli program ina kusogoloko imene tidzabwere ndikufotokoza chimodzi cha zimene Idi Amin adapanga komano mu list yathu number 1 pali Idi Amin amene adachita zinthu zodabwitsa amapha anthu mosaganiza kawiri katatu munthu wina aliyense osiyana ndi mtundu umene amachokera samaunyengerera ndipo iyeyo ndithu anaononga economy ya dziko la Uganda kufika ponena kuti inali economy yosaweruzika so pa number 1 pali Idi Amin kunoko pa number 2 titayakulu apa nawonso khuluku amene amachokera makamaka kuzaire imene imapezeka mu DRC Congo ndithaona zoti Mobutu Sese Seko analamulira dziko la DRC ndipo mphamvu zake makamaka adayamba kulamulira mu chaka chimene cha 1965 mpaka na 1997 ndicho chosangalatsa kwambiri komanso chosekesa ndi kuti akulu awo anthu amene ankatenga ulamuliro 1965 imeneyi inali kuti DRC yafika pokuti yazitolera kumene paja ndi since asinda president uyu akwena angomalizisa chani zitukuko and nthawi imene adakutengayo kumambirira komweko ndi nthawi imene dziko la DRC damba kusintha zochitika choyambirira chimene adayamba kupanga akulu awawa ndi extreme corruption iyo koma yongofika no pachimake ndikuti uyu ndi waonjezano so zimapeza kuti tonse tikudziwa kuti maiko akunja amathandiza ma Africans kunali mabungwe ochuluka amene Trump daona wacho saja ku DRC so nthawi imeneyo adali aliko ndi mafandi onse amene aperekedwa aja Mobutu uyu amangotenga ndalama zonse zija kumangozikundikira apart from zimenezo since waona zokuti watenga ulamuliro dziko lili bwinobwino adatasa kwambiri ndi aliyense waku opposition amazinga and pali nkhani imodzi so imene imapezeka kwambiri makamaka pa media ya Mobutu yokuti adapha ma cabinet members amene amadziwika kuti akuti ma Pentecostal Martyrs pamaso pa anthu 50 akuona kupereka woni kwa aliyense wa opposition kuti iyo kapanga chibwana kuti ufuna utenge mpando huu mufangata ameneyo ndi kumalizani so ndacholapo makamaka zinthu ziwiri corruption komanso kupha anthu pamaso pa gulu kuti iyeyo sakumva maloza sakufuna kuti mpando umeneyo uzatengedwe so apart from zimenezo adapanga makamaka adapepusa malamulo a dziko ndi kuwayika m'manja mwake kuti palibe so aliyense amene ali ndi mphamvu yokuti angatengepo panalibe ndiye khano amene adazika no position yokuti basi ndili bobo chine chonse nthawa kumapanga corruption ija kupanga palibe amfufuza chifukwa chokuti
one tikabwerera kumayambiriro kwa ulamuliro wakeko adapha anthu tikuti pamaso pa gulu. So akulu amene waso zinthu zawo ndizochepa komanso apart from zimenezo mene ankachoka pa mpando kuti anthu atopa naye mademo achitika ochuluka. DRC lichabwereranso kukhala dziko losauka kwambiri komanso khala dziko makamaka la kumayambiriro kuti dziko limenelo corruption ndiyochuluka kwambiri. So akulu amene zinawo ndi Mobutu Sese Seko wa ku DRC wachiwiri ndamene. Ineyo pa number 3 ndikutengereni mdziko la Zimbabwe. Kumene kundithu mkulu amene ndodziwika Africa iswayire ngakhale azungu amene ndi Robert Mugabe. Mtsogoleri amene analamulira Zimbabwe kwa nthawi yayitali. Anthu madabwa kuti kumene kulibe anthu ena kuti akhoza kulamulira dziko li atakakamira. So nkhani ya Mugabe ndi ya controversial. Tikhozaona kuti analamulira modabwitsa koma nthawi yake ankabwera ndi mapoint ndithu ogwirika. Chifukwa anali mmodzi mwa ma president mu Africa muno amene sankava zamisala. Azungu akabwera ndi ABCD amayima kuyankhula waizi kuti munama kwambiri. Mugabe ndi Mugaddafi wa ku Libya anali khetekhete chifukwa anali anthu amene samasekerera amafuna kuti zinthu zawo ziziyenda mwa ndondomeko. So chinthu china chimene Mugabe adachitapo chodabwitsa nchonena kuti anaphwanya opposition yonse. Mene kulili kudziko kuno tikudziwa kuti kuli MCP Malawi kuno kuli UTM DPP kulamulira ndi mene DPP ije ndi kuti MCP ayiclash ayimalize UTM ayiclash ayimalize kusakhala opposition kungokhala chipani chake chokha. Zimenezi ndithu ndi zimene Mugabe adachita mu nthawi ya ulamuliro wake. Chinthu china chimene mkulu ameneyo adachita nchonena kuti adalanda malo mbiri ya Zimbabwe. Malo ambiri anali manja mwa azungu. Iye atalowa pa mpando anathamangisa azungu onse ndikulanda malo ndikupereka kwa mzika za dziko limeneli. Chimenechi ndithu ndi chinthu china chimene akafukufuku amaonetsa kuti china chinthu chodabwitsa chifukwa by the end of the time napezeka kuti economy ya dziko la Zimbabwe inakhashika. Mbiri imafotokoza kuti kuti ku Zimbabwe inafikapo nthawi yona kuti ufuna kugula bread manyamula ndithu zikwama za ndalama kugula bread. Kwa kale sawa inali itavulala kwambiri. Oti ndizoona zene. Anthu amanyamula ndithu tuwiri kupeza chikwama cha ndalama pase upaje. Osatola fa ndalamayo ndiyo pana mphamvu. Kuno kupeza 100 waja umathamangira. Koma kumene kumapeza kuti wewe kupeza ndithu chikwama chimpuku cha ndalama 5 pin. 5 pin so 5 pin. Yachiluka ola sweet singa kwana chimpuku cha ndalama chipasa. So zimene zinachitika chifukwa kuti adalanda malo azungu mosatsata amalamulo. Komanso kumachitika zisankho. For yeye analamulira mwina ndibwere mbuyo pang'ono analamulira choka chaka cha 1980 kufikira mchaka cha 2017. So we are talking about 1980 to 2017. Mwina about 30 to 35 years akulamulirabe. Zisankho zimachitika kumeneko. Koma zisankho zija zimabereka. Amapeza minzi yokuti mpaka nakale kumambiriro. Mpaka kale kumambiriro. Mpaka anafika zaka 90 chakuti akulamulirabe dziko la Zimbabwe. Nafika kuti no president kumagona pa nsonkhano. Unaona? So zimenezi ndi zina zinthu zimene zidachitika. Komanso chifukwa kuti analanda malo azungu. Kumene anthu ankagwira ko ntchito. Zapezeka kuti anthu ambiri adaluza ntchito zawo ku Zambia, ku Zimbabwe amene kunapezeka kuti kuli ulova wa nkhani. So amene ndithu ali pa number 3 makamaka ndi list yathu kwa ma president amene adachita kuzodabwitsa mu Africa mu. Okay, pa number 4 apa padili mkulu amene ochokera ku Nigeria. Amene amadziwika kapena amadziwika ndi zina lokuti Sani Abacha. Ndipo amene ulamuliro wake adauya makamaka mu chaka chimene cha 1993 mpaka na ku 1998. Ndipo akulu awaso adachita zinthu zodabwitsa kwambiri. Choyambirira cheni tonse titha kuvomereza panopa kuti ku Malawi kunoko kuli freedom of expression yokuti timamona tamia jaku ngalula achimwendo panda zabwinobwino. Tiona ma podcast omwe akuyankhula zakuti pamene Sani Abachayo amati akangona newspaper yangolembedwa and pabwera kuti written by wakuti sima tawiki anthu lankhani zaro ali ampeza ali mchijumbo zikhala bwanji report yake ndi ijayo. So akulu awasama nyengere ali so media apakangopeza kuti wakambidwa china chili chonse chosakhala bwino kandi choona kandi chaboza munthu amene analibe 2 days ali moyo amakaza kuti by all means asowa. So anthu amatchula kuti Sani Abachayo ndi amene amazimisa alese kutengera ndi zimene zalembedwa zokhuza yeye pa social media. Apart from zimenezi akulu awaso nawo adaliyo kuti amaba kwambiri corruption. Okay, not corruption as such. Komano kuti ndi fotokoze
mukuti simakhala corruption ndalamazo zokuti alese akudziwa kuti zabwera zilipo izizi sakulowesa paliponse angotenga direct sanamvane maka connection yense kuti ndalama zikuena zipange zakuti kapena ndalama izizi zabwera kuti zigwira ntchito yakuti amangotenga kuti ndalamazo personally ndi zake nde chakumapeto kwa ulamuliro wake zinapeza kuti ndalama zina anthu adapangalikava kuti akulu atu ndalama zina amatenga ndiwowa ndalama zina sizidapezeke mpaka na tsiku la lero mulamuliro wa akulawa. Apart from zimenezi uyuso apanga zofanana ndi Mobutu wa ku DRC uja uyuso aliyesa amene akufuna ajameya yeyo kandi wa polisi kandi otolera misonkho omwewa amagwira 2 days wapita ameneyo amamanga kapena kupanga execute kupha kumene samaopaso kupanga zimenezo. So ulamuliro wake amautengera pa mgongo kuti iyi ndi chinthu changa ndachivutikira. Wa media akapanga zobusa ndipha, wa polisi afuna alowerere ndipha, ndana ako opposition yangu yankola zachikape ndisowesa ndimanga ndipha samaopa zimenezo. Chinaso uyuso akufanana ndi mmodzi nake amene udachula ulamuliro wake udali wa chisilikali ndi mpake so wa polisi samaopa kupha, ako opposition samaopa kupha, ndalama zonde watengaso a media wapha so pambeto pake zosatira za ulamuliro wake tikuona kuti mchengeleza kuti several damage to Nigerians democracy and global reputation bila Nigeria idaipa. Pano pati masangala kuti ku Nigeria chuma chiliko chabwino, media yonso pano pa ili bwino pano pakuchitika electricity koma nthawi yake ya uyuyu panalibepo chanzero china chiyonse. Mena machoka pa mpando Nigeria ndalama yawo yanaira itagwa, mbiri ya Nigeria yo itaipiratu. So amene yu ndi makamaka San Abacha kuchokera ku Nigeria. Ineyo ababa number 5 fund utengeni ku dziko la Sudan. Umene kuso ndithu kuli mbiri Odabwitsa imene takambakale kuti ma details ama president amene watizabwera tsiku lina ndi kwatambasula bwino. Koma tingopanga mention kuti anapanga ziwiri statu Odabwitsa Omwe Bashir, I don't know ngandupanga pronounce bwino, komano kwa amene fund dzina la Arabic. Omwe Bashir amene ndi mtsogoleri amene analamulirako dziko la Sudan. Ngati mwa ulamuliro wake munachitika zinthu zodabwitsa zimene anthu ambiri amapanga consider kuti ulamuliro wake unapangidwa criticize kwambiri. Mkulu amene analamulira choka mchaka cha 1989 ndipo anasiya utsogoleri mchaka cha 2019. Ukhoza kuona kuti atsogoleri amene tukukambava ndatsogoleri amene apart from mwina uja waku Idi Amin analamulira kanthawi kochepa koma kupanga zodabwitsa koma atsogoleri ambiriwa analamulira zaka zambiri. So mkulu amene Bashir ndithu amene iso anapanga zinthu zodabwitsa. Chinthu chamba chimene anapanga chona kuti anaphwanya maufulu anthu ambiri ku dziko la makamaka ku dera la Darfur kuti dera kumene kudabuka nkhondo kumene kuku ndithu yeyu ndithu nkhondo imeneyi anaphwanya ndithu maufulu anthu ambiri ku dera limene lochedwa kuti Darfur. So komanso economy anayipanga mismanage mu nthawi imene mkulu ameneyu ankalamulira anaononga economy kufika poti siliso poti ngugwirika maona. Komanso ndi president woyambirira okha ali pampando apa ndifuna mu versus point. President woyambirira akulamulira kumafunidwa ndi International Criminal Court kuli court lalikulu pa dziko lonse lapansi limene limasaka anthu ngati amene ambapo president amene anaphwanya anthu akuluakulu oti anaphwanya malamulo ndipo iyeyo ndi mmodzi mwa oyambirira amene ankasakidwa ndi International Criminal Court koma iyeyu akulamulirabe ngati mtsogoleri. Chimene totizo china kuti International Criminal Court nthawi zambiri imayamba kumusaka munthu akapuma pansi udindo ndamamba kumpanga trace kuti amene amalamulira ichi anapanga zidani ndakaona kuti pene paka anaphwanya malamulo awiri atatu okhuza ndi International Criminal Court imeneyi amakutumizira summon kuti akakuzenge mlandu. Komano nkhani imene ndiyosiyana ndi mkulu chifukwa Omwe Bashir amasakidwa ndi International Criminal Court koma iyeyo ali pampando akulamulira. So anapanga zinthu zambiri ku Sudan. Sudan ndi kumodzi kumene kuli nkhondo zosatha ndi ninzanga amene anaphunzirapo ku Sudan ndipo skulu yake inathera panjira chifukwa chonena kuti inazambika anachoka ku Sudan kuja ndikubwera ku Ngwawe ifoti unali no nkhondo nkhondo inavuta kwambiri civil nthawi yake ndiya mkulu amene makamaka Omwe Bashir mdziko la Sudan. So zimene zithu zinachitika